أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga lukes ami, lusud ami sa tian sia kanu agama Islam a tanan ba makikineg saguna ba nia a malulem a barakat. Sinalama ami sekanu saguna antu sa ula-ula a ibangeni nami sekanu kanu Allahu Ta'ala, lagkes su ginawa nami sa adi-adi na makalapat salkitanu su maana nu salam. Aya maitu na su kasagiatra, kalilintad dunia akhirat. Amin. Manga lusud ami sa tian sia kanu agama Islam, patademan ami ngin salkanu su sabag kanu manga bitiala nu agama tanu agama Islam. Madakel den i kinakineg tanu lun. Ugaid na nia na min babit tadhkir. Di makapagema salkitanu tanan i kinasagad salkitanu nu dua timan a nia a gay a masla a papegkasla nu langun u manga taw sia sa lusud a dunia a manga Muslim, mana su Idul Fitr endu su Idul Adha. Bali masiken a amag ataw ka amisendaw na pakatingguma ngin salkitanu su amun jadid, su lagun a bagu a sia ba gebpun intu kanu ulan-ulan nu Muharram. Kagina ka maitu, manga lusud ami sa tian sia kanu agama Islam, na su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ya'muruna wa ya'muru ashabahu fayaqul, "جددوا إيمانكم." قالوا: "كيف نجدد إيماننا يا رسول الله؟" فقال الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم: "قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله." Ya kaaden nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pedsugun tanu nin tanan a manga ummat nin, endu pedsugun nin su manga sahaba nin. Sia kanu timpu a uyag-uyag su Nabi na ya nin bantu inisugu kanu manga sahabat nin, na tig nin, bagu nu su paratiaya nu. Ya nadtalu nu manga sahaba nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na panun i kambagu-bagu nami kanu paratiaya nami, hu Rasulullah? Ya nakasawal u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukit a kabagu tanu kanu paratiaya tanu kanu Allah, na edtalu nu, ya maitu na edsaksi nu i dala patut a simban ya di tabia na su Allah, endu edsaksi nu i sabenal-benal su Muhammad ibnu Abdillah na sinugu nu Allahu Ta'ala endu ulipen nin. Kagina ka maitu na magisa-isa tanu sa ebpunan tanu su lagun tanu ba nia ba a bagu sa bil farhah, ya nin maana na kapia na ginawa, kagalaw. Nafrahu bidhikrillah, wa nafrahu bid dunya, wa nafrahu bil akhirah, wa fi ma'iyatillahi subhanahu wa ta'ala. Pian tanu su ginawa tanu kanu katadem tanu kanu Allah, sa maitu ba i paasin na edsaksian tanu i dala patut a simban ya di tabia na su Allah, endu edsaksian tanu i sabenal-benal su Rasulullah, su Muhammad ibnu Abdillah na sinugu nu Allah, endu ulipen nin. Kagina ka maitu na galawen tanu bun su ginawa tanu kanu dunia nia a pendalepan tanu. nandu galawen tanu bun su ginawa tanu kanu akhirat a gabawangan tanu. Nandu galawen tanu su ginawa tanu sia kanu kapedtagapeda tanu kanu Allahu Ta'ala a Mahasuti, a Mahatinggi, a Mapuru, a Masla. Makapantag kanu antap u madakel a manga taw. يظن كثير من الناس أن معية الله ليس فيها فرحة، وهي عين الفرحة. فكن مع الله أيها المؤمن بقلبك وبعقلك وبروحك وبلسانك وبذكرك لله سبحانه وتعالى، لقوله سبحانه وتعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Ya antap u madakel a manga taw, madakel bun kanu manga taw, na sabenal-benal tig nin su kadtagapeda kanu Allahu Ta'ala na dala lun su pidtalu antu a kagalaw, kapia na ginawa. Na kena intu limban intu a tindeg. Entu ba antap, nandu entu ba a i'tikad u sabag kanu manga taw. Na kena intu makasugat, batil intu a kadtalu nandu antap. Ka sabenal-benal na su kadtagapeda nengka kanu Allahu Ta'ala sa pirmaminti nengka matagapeda su Kadnan. Na entu den ba i ulu den u pidtalu antu a kapia na ginawa. Kagina ka maitu na aden ka su ginawa nengka sekanin a taw a mu'min sa tagapeda ka su Allahu Ta'ala sia kanu pamusungan nengka, nandu su akal nengka, nandu su nyawa nengka, nandu su dila nengka, nandu su tadem nengka sa lekanin Allahu Ta'ala. Sa ya nin maana na patiunut nengka kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an. Sa bada أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Ya maana nin inia ayatan, sia kanu kinatafsir Imam Syaukani, na tig nin tademi aku nu, tig u Allahu Ta'ala. Sa ya ukit a katadem nu sa laki na kapangeni nu sa laki sa ampun kanu manga nandusa nu, nandu su kanggalbek ku kanu inisugu ku sa lekanu. Katademan ku mambu sekanu, tig u Allahu Ta'ala, sa ya ku itadem sa lekanu na ampunen ku su kadusa nu, nandu ikalimu ku sekanu, nandu sukuri aku nu, tig u Allahu Ta'ala. Ka sabap kanu kadsukur antu sa laki na disinggumanan ku man sa lekanu su limu ku sa lekanu. Ka limu-limu kanu, tig u Allahu Ta'ala, na di nu penggula i semangka kanu nandu kapir kanu kanu ngin-ngin san a inisugu ku sa lekanu, ka sigurado den a majagema ku su siksa ku a tiuba i kapasang nin nandu kalipedes nin. Namba i kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia kanu isa a ayatan sa, "ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Amaika kadsukur kanu na sigurado a inipasad u Allahu Ta'ala i disinggumanan nin sa lekanu su rizki nin sa lekanu. Amaika kagkapir kanu na sabenal-benal, tig u Allahu Ta'ala, su kasiksan ku na tiuba i kalipedes nin. Di ka ipedsayang-sayang kanu ngin-ngin a mapasang a matalan ka sia sa dunia su siksa nu Allahu Ta'ala apabila kagkapiran ka su suguan nu Allah. Manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam. Maitu ba sa kanu bitiala ku antu sa lekanu a namag atawa ka misendaw na pedsabang sa lekitanu su ulan-ulan nu Muharram. A sia ba tinantu nu Allahu Ta'ala, nandu tinantu nu sinugu nin a mana su Muhammad ibnu Abdillah, su kabaganggay tanu kanu zakat u manga tamuk tanu. Entain i nauma na nisab su lekanin antu a tamuk, su lekanin antu a manga dagangan, su ngin san a pantialian nin na kailangan na auditen nin sa kanu nia ba a ulan-ulan. Ka nia ba su ulan-ulan a bagu, a nia ba su lagun a bagu, a sia ba minebpun su ulan-ulan a bagu sa uman Muharram. Kagina ka maitu na zakat ka kanu tamuk nengka, amaingka kaya nengka kalinian na embuad-buad su tamuk nengka. Endu amaingka kaya nengka kalinian na masuti su tamuk nengka. Endu masuti su pusung nengka min danasil bukhli wat tama'i wal qaswati alal fuqara'il ba'isin. Amaingka kaya nengka kalinian na masuti su pamusungan nengka bun kanu kalejik u kasingit, endu kalejik u di kasukul, endu kalejik u kadtegas nengka sia kanu manga taw a manga pakir, manga taw a miskinan. Endu amaingka kaya nengka kalinian na gadakel su tamuk nengka. Kagina namba i sikretu ataw ka guna na pidtalu ba nia ba a kadzakat kanu tamuk na maawa su malejik u pusung u taw a nakabetad u nakasingit, endu su di antu kabusukul, endu maawa sa leka ba i kadengki nengka kanu pagidsan nengka a taw a miskinan. Endu ikadua na masuti su tamuk nengka ba antu ba, endu tuzakkihim biha, ya nin maana na gadakel su tamuk nengka antu sabap sa kanu kinasuti nengka lun antu. Taman sa tig u manga ulama, hatta takuna biha ahlu as-sa'adah ad-dunyawiyah wal ukhrawiyah. Taman sa mabaluy ka ba sa mapeg ka kanu manga taw a barabahadia sia sa dunia, endu manga taw a barabahadia kanu gay nu hari kiamat, sabap kanu kinasuti nengka kanu tamuk nengka. Na seka den i mataw, pagali ku a peglim kanu ka-Islami. U ngin a kalinian nengka i masuti su tamuk nengka, endu su pusung nengka, endu kalinian nengka i gadakel, kalinian nengka i embuad-buad su tamuk nengka antu. Ka apabila kaya nengka enggulan sa tamuk nengka ba nan, na di nengka sutin, na ay ka ba nan i marisulta ka sia pan sa dunia na tiuban ka ba nu Allahu Ta'ala sa ya nin maana na baluyn nin ba nan su tamuk nengka sa makabinasa sa leka. Baluyn nin su tamuk nengka ba nan sa mailang. Baluyn nin ba i namba sa sabapan i kabinasa nengka, endu su pamilia nengka, endu su tamuk nengka sabap sa kanu kategasa ulu nengka ba nan a sinugu ka sa kadzakat, inunta bu na di nengka penggulan. Na su di nengka ba antu kapenggula, na pakamurtad ka sia kanu agama, amaingka kapedtitiaban nengka benal i pegkapiran nengka su entu ba a rukun nu agama Islam a ikatelu. Namba a kinatafsir u manga ulama sia kanu ayatan nu Allahu Ta'ala antu a kinasugu nin kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ya tig u Allahu Ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Kua ka ya Muhammad su zakat u tamuk u silan anan a manga taw a manga mu'min a nakapantiali sa nasaut a nisab. Sa ula-ula a masuti silan u entu ba, endu gadakel su tamuk nilan antu amaingka kakuayan na zakat. Masuti silan bun sa kanu kasingit, kadi kasukul, endu sia kanu kadtegas nilan sia kanu miskinan kagina amaingka taw anan a di masuti tamuk nin na gasandag ba sa makasubla. Mana su makapamaba nin a benal su idzik a muslimin. Ka mana su ya nin lun kailay na mababagid a taw su taw antu a paidu salkanin i tamuk nin. Kagina entu den ba i katinan antu a pakagasgasa kanu pusung u taw, sabap sa di gasuti su tamuk nin na gapu su multad. Na tu ba i masla antu a ped a manga kadusan sa sia pan sa dunya. Kagina ka maitu, manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, isa kanu manga ulama, mana si Imam Al-Allamah, si Ibnu Rajab Al-Hambali, na ya nin nadtalu i entain tig nin i manusia, apia ngin i bansa nin kanu manga taw a manga Muslim, upabila tig nin ka gapiran nin, supaken nin su isa kanu rukun u agama Islam, na saben-sabenal na entu ba a taw na nakapir sa kanu Allahu Ta'ala a masla. Endu sekanin ba antu ba na murtaddun anil Islam. Subhanallah. Kagina ka maitu na nia ba na isa ba i nia ba kanu rukun u agama Islam. Ikatelu kanu rukun u agama Islam a lima timan. Ya paganay a rukun u agama Islam na su kadsaksi nengka sa dala patut a simban a di tabia na su Allah. Endu kadsaksi nengka sa sabenal-benal su Muhammad ibnu Abdillah na sinugu nu Allah. Ikadua na kadsambayang sa lima a waktu. Kena uman bu Jamat ataw ka uman hari raya. Ka lima timan a waktu, namba i kadsambayang a saktu. Ya ikatelu na kanggay sa zakat. Kagina ka maitu na nia ba kadzakat ba nia ba na naka-82 na bapalumanan nu Allahu Ta'ala sia kanu Qur'an nin. Sa nakabikit su kadzakat endu kadsambayang. Mabagel a benal i nia i kinasugu nu Allahu Ta'ala nia ka isa bu i kinasugu nu Allah kanu kadsambayang sa lima a waktu endu su kanggay sa zakat. Kuinta nu manga pagali ku i nia ba kadzakat a nia na kinasugu nu Allahu Ta'ala sia sa dalem a Qur'an nin, na nakasaut sa naka-82 na bapalumanan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala su pidtalu ba antu ba a kadzakat a ped kanu manga ayatan nu Allahu Ta'ala na aqimus salata wa atuz zakah. Itindeg nu su sambayang sa kumplitu sa mana kinatindeg u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa makalima, ibun nengka den sa subuh, zuhur, asar, magrib, endu isya. Ya nin mana na lima timan. Kalimu-limu ka na di ka kemulangi, ka namba i suguan nu agama, na makalima ka makadsambayang sa makasagay kanu 24 ka uras. Endu zakati ka su tamuk nengka apabila ka makapantiali ka sa mauma na nisab. Insya Allah na nia ba i bitialan tanu sa endaw taman i taufik u Allahu Ta'ala sa lekitanu pantag sa kadzakat a nia. Kagina su kadzakat, manga lusud ami sa tian sia kanu agama Islam, na ja'alallahu ita'az zakati ghayatan min ghayatit tamkini fil ard. Binaluy nu Allah i kabagenggay ba nia sa zakat a nia den ba i tedtab den a kahanda bun kanu manga kahanda antu a kalilintad sia kanu kapendalpa sa liwawaw na lupa a nia. Amaingka kaya tanu kalinian na makalilintad tanu sa kandalpa, ma-peaceful su dalpa, makandatu su agama sia kanu inged, na zakat kanu. Upan ka di tanu ba i nia ba itagu sa ginawa, di tanu pakasilang kanu akal tanu endu su pamusungan tanu su kanggay sa zakat, ka malu tanu pamagisun. Uway ka nasukul ka i kataw nengka sa, ya nin maana na belima waktu ka, ataw ka pebpuasa ka, endu pedsaksian nengka i da patut a simban a di tabia na su Allah, taman sa migkagi ka, kagi ka den mambu. Aw, na ya nengka sabut ka Itagak nengka i kadzakatan anan, di ka makaludep sa naraka jahannam. Makaludep ka bun sa naraka jahannam, kagina da ka makumplitu a taw a Muslim ka mimbaluy ka murtad sa agama. Namba i kalang i kalusug ku sa tian sia kanu agama Islam. Kagina ka maitu, na di ka ipedtalipun da su pidtalu a nia a kadzakat. Kagina kadzakat a nia na nia ba i sabapan a kaenggay nu Kadnan sia kanu maginged sia sa nia ba a liwawaw na lupa, sa ya nin maana na makadatakna silan sa malilintad, makandalpa silan sa dala susa nin, ma-peaceful su dalpa, amaingka ya nian kaaden na aqamus salah wa atuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Namba i kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Hajj ayatan ika-41. Na amaingka su manga taw ba nia ba a manga mu'min, na makamana-mana nia ba i sarat a kapandatu nu Kadnan silan sia sa liwawaw nu lupa. Kadtatakna nilan sa ma-peaceful silan kanu kabaginged a ya makandatu su agama, su Qur'an i mabaluy a hukuman, kitaban. Amaingka manggalbek nilan su pat timan a nia, ikaisa na edsambayang silan sa saktu. Endu edzakat silan sa saktu. Endu semugu silan sa mapia, semapal silan sa malat. Na insya Allahu Ta'ala, da kanu pendua-dua, ka insya Allahu Ta'ala, na pandatun kanu man nu Allah, pandalpan kanu nin sa mapia sia kanu inged. Ilay nu ba su manga ped a manga dalpa a ipenggulalan nilan su suguan nu Allah, ka malilintad silan, nauna silan nakandatu sa lekitanu, sabap sa silan antu na baginuntulan silan kanu suguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di nu temagu sa ginawa i ipedsingit u anan a zakat u tamuk u anan i namba i makagkapia sa lekanu, ka nan den ba i makabinasa-binasa sa lekanu sia pan sa dunia. Na di ka pedsaupama i lu kanu gay nu hari kiamat, ka sigurado den ba a makadasek ka kanu bogan sa naraka jahannam, wal iyadhu billah. Namba i uni na kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratu Ala Imran sa ika-120 ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Kalimu-limu bu na di antapen nu silan antu a manga taw a ipedsingit nilan su nganin antu a inenggay nu Allahu Ta'ala sa kanilan, sa di nilan ba intu badzakatan su inenggay nu Allahu Ta'ala kanilan antu a manga tamuk, manga kulta, manga lupa, ngin den san a karabihan a inenggay nu Allahu Ta'ala kanilan. Na di nilan zakatan, na di antapen nu entu ba a manga taw a ipedsingit nilan su nganin antu a paidu gaid a gakulang kanu tamuk nilan antu a zakat u tamuk nilan antu, sa huwa khairan lahum, sa entu ba i makagkapia kanilan. Ka sabenal-benal antu den ba i makabinasa kanilan. Ka sia pan sa dunia na kamulkan ba silan. Sia pan sa dunia na mabinasa su tamuk nilan. Sia pan sa dunia na mapurduy silan. Madakel i embalang ka biasa manggula nilan. Aden antu na idsakit nilan. Aden antu na matutung su entu ba a tamuk nilan. Aden antu na mabinasa. Sia madsigebpun kanu pamilia nin, endu su lupa nin, endu su tamuk nin antu. Na amaingka kamauma su gay nu hari kiamat, na ipambalig u Allahu Ta'ala kanilan su entu ba a ipedsingit nilan antu a tamuk a da nilan kuwai sa zakat, pabila kamauma su gay nu hari kiamat. Makagilek manga pagali ku lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, su manusia a di edzakat, inunta bu na katawan nin i namba na faradu, namba na wagib sa leka. Ka hak u Allahu Ta'ala i nan a pegkuwan sia kanu inisalig u Allahu Ta'ala sa leka a tamuk a inggay nengka sia kanu hukuman, sia kanu upama ka ya daula Islamiyah, atawa ka sia nengka i-direct kanu manga taw a manga miskinan, isa sia kanu walu timan antu a nalabit sia sa Qur'an a inisugu nu Allahu Ta'ala, silan ba nan i patut a enggan sa zakat. Kagina ka maitu na itagu tanu sa ginawa i mamba i manggula. Na apia pan sia kanu dalem u pakuburan tanu pabila ka matay ka. Ka ya nadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, amaika matay den su uman i isa sa lekanu, ka makabetad den sekanin sia kanu pakuburan nin na mulit, iulit u Allahu Ta'ala kanu uman i isa ba antu ba a matay, lu sa kanu lud u pakuburan nin antu. Ka makaganat den su sinimigkil, makaganat den su nilemebeng. Na imbalingan nu Allahu Ta'ala kanu entu ba a minatay su hayatun barzakhiyah, uyag-uyag, amay aden ba sa uyag-uyag ka nan a nia ka sa lusud a dunia a nia sa bibiag ka, makambalingan su ngiawa nengka a binedtuan sa hayatun barzakhiyah, aya nin bun bidaya kanu galbek sia sa dunia, uyag-uyag ka sa dunia, na su lu ka sa didalem a kubur, na di ka makadtalu, endu di ka makanggagalbek, na maya den ba i kambalingan nu ngiawa nengka, na namba i itagu nengka sa ginawa, pagali ku lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, ka ya nengka bu kadtalu samba, na su timpu antu a kauma ni Mungkar endu si Nakir, endu kauma nu amal nengka kanu timpu a san ka ba sa kubur. La ilaha illallah. Dala makatabang sa leka sia kanu dalem u kubur nengka ya tabia na su amal nengka. Nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadith i Abi Hurairah radhiyallahu anhu fima rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. من آتاه الله مالا فلم يؤد زكاته مثل له يوم القيامة شجاعا أقرع له زبيبتان إلى آخر الحديث. Entain, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i manusia a inenggan nu Allahu Ta'ala sa tamuk. Su tamuk nin antu a inenggay nu Allahu Ta'ala na nakasaut sa nisab. Na wagib den a zakatan ka nakauma kanu ukulan antu a makanggay den sa zakat, insya Allahu Ta'ala bitialan tanu i manga tamuk a nia a pakasaut sa nisab a nawagiban ka sa sutin ka i namba, menggay ka sa zakat. Entain, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia apia ngin i bansa nin, babay pan ka mama, asal na Muslim. Endu aden akal nin, nabalig. A su entu ba a tamuk a inenggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin, na nakasaut sa nisab. Na da nin enggay sa zakat. Da nin itapenay su zakat u entu ba a tamuk nin ka sekanin bun i kineman lun, sekanin bun i mingguna lun. Na inu i kapasang nin, manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam? Amaika kamauma su gay nu hari kiamat na entu ba a manusia na pabpalesen nu Allahu Ta'ala su tamuk antu a da nin zakati sa isa, tig nin, a nipay a dabuk nin. Antu ba, tig nin, a nipay na lahu zabibatan. Aden nakatumbuk sia kanu ulu nin antu a dua timan a tumbuk a maitem. Bali entu ba, tig nin, a nipay a tiuban na ta i kasela nin. Thumma ya'khudhu bilahzamatayhi, yani sidqayhi. Maipus a kenen nin entu ba. Sa matag nin pegkenen, na sia nin bu ipembetad sa kanu pipi nin, mana kakana u ba na pegkana, ipendeposito nin sia kanu kendingan nin. Ka pendadalmatanan nin bu ba su minatay antu. Mandiadi ka na ya edtalun nu entu ba a nipay, tig nin, "Ana kanzuka wa ana maluk." Saki ba, tig nin, su inigadung nengka antu a tamuk, saki ba, tig nin, su tamuk nengka antu. Uway, a da nengka enggay sa zakat. Na bali nia ba a nipay a tidtu i kasela nin na lubeden nin su taw ba antu ba. Sia sa isa a hadith na sia pan sa lud u pakubur na mbuat den i nia ba a manga nipay. Sa ya nin kadakel na 99 i kadakel nin a manga nipay a tiuba den a tala i kasela nin. Ka su kubul nengka mambu na egkakalag den mambu sa endaw den i tedtaba, mauma na mata nengka. na su nipay mambu a mitubun ba mambu i kaulad nin, i kadakel nin a nipay a tiuban na tarek a ngasla nin, na likullin sab'atu ru'us, uman i satiman tig u Nabi kanu entu ba a nipay na aden lun i ulu a pitu timan. Na i-times nengka su pitu timan antu sa kanu 99, na mimbaluy a 690 i kadakel nin a manga nipay a penggakes a bagebut a beludegen ka nin sa magabi mapita. Taman den sa di den makatindeg su gay nu hari kiamat. La ilaha illallah. Namba i pangalendem ka lusud ku sa tian sia kanu agama Islam a seka, na ya nengka aden na pegkelimen ka i seka na Islam ka. Kalimu-limu ka na di ka ipedtagak su kadzakat sa kanu tamuk nengka. Upama ka naka-harvest ka. Ya nin maana na labi-labi sa maya ba ulan-ulan a nia, Muharram. A nia ba i binedtuan a nia sa Amun Jadid, bagu a lagun. Ika-1437 a lagun sa mauma ba nia ba a Muharram, u di aku galipat na Amag ataw ka Amis endaw na pedsebang su bagu a lagun, bagebpun sa ulan-ulan u Muharram. Kagina ka maitu manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam na ulian nu kinadtalu nu Nabi kanu nia ba tudtulan nin. Kanu nia ba hadis i Abu Hurairah radhiyallahu anhu, a napanudtul i Imamul Bukhari endu si Muslim, isa i nia a pinakamapulu i martabat nin kanu manga hadis. Na tupan ka pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa binatia nin su nia ba ayatan nu Allahu Ta'ala. Antu ba ayat antu, nasarahan ku sa lekanu. Sia sa Suratu Ala Imran, ay ika-180, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Nia ba i binatia nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Nia ba i binatia nu pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, na kalimu-limu tanu bu na di tanu idtalipenda su kadzakat kanu tamuk apabila ka nauma na nisab. Ya nia manga tamuk a gadzakatan, na ikaisa na sia kanu manga ayam na bahimatul an'am. Ya nadtalu na bahimatul an'am na natalanged sa unta, ugaid a sia sa lekitanu a da bagipat sa unta. Ya ikadua na sapi, ikatelu na kambing. Kagina ka maitu na nia ibil a nia a edtalun, unta a nia na da sia sa lekitanu. Ugaid a sia sa sapi a nia, na sapi a dua kambalangan, sia kanu kinambitiala nu ped kanu manga ulama, na su sabad kanu sapi antu na amaika ya nin intu asal a sapi na nia ba pedtalun a nia a Brahman, manga sela a sapi, na ipegkuinta nilan i sapi anan a masela i asal nin sa dzakatan tig ilan sa mana kadzakat sa unta. Uway. Ya nin maana na amaika ka aden sapi nengka a Brahman, na asal mambu na entu ba a sapi nengka na sa'ima. Ya edtalun a nia a sa'ima na hiya al-mashiyah allati tur'a akthar al-'am fil kala. Ya nin kapantekan na amaika niransu. Uway. Na su entu ba a sapi nengka a Brahman, na bida sa sapi nengka antu a native. Kagina ka maitu na amaika entu ba Brahman antu asal a niransu, ugaid a amaika iniketan, na apia makasot bun sa nisab a sia kanu ped kanu manga ulama, di bun intu dzakatan. Kagina inipat asal ngenem na amaika ya lun kahanda, Amengka ya nengka kaanda i iniketang ka kanu di ka makadzakat na nawagiban ka bun sa kadzakatan. Ugaid ngin i bagipaten ka remun sa bagiketan. Anya na su ped bu kanu manga qaul u manga ulama na gapakay a di nian intu pedzakatan. Ugaid amengka iniransu, na namba i gadzakatan anan, na su niransu antu a kuana, ya nin mana inipat sa tiniakapan sa mapia, na pabila ka makasot su sapi nengka antu a Brahman, na mana su unta i timbang nin sa iganat sa lima timan, na kadzakatan ka den sa satiman a kambing. U masawati na dua timan a kambing. Sawati enggu lima na telu timan a kambing. U maduawati na pat timan a kambing i makadzakat nengka. Amengka ka makasot sa 25 den, na makadzakat ka den ba nan sa walu a sapi a Brahman bun a saguna i umul nin. Uway. Mbida sa maitu sa sapi anan a tig nilan a native. Kagina su sapi a native, ya na ya ku bu pembitialan sa kanu na su sabad kanu kadtalu nu manga ulama, na amengka ka native a sapi na iganat sa ya nengka taman a di makasot sa 30 timan na di ka makadzakat. Uway, endaw i kasot nin sa 30 timan, na nawagiban ka den sa dzakat ka sa satiman a sapi a saguna i umul nin. Uway. Na kagina ka maitu na mamba i ukit a kapedzakat sia kanu nia ba a manga ayam. Kagina nia sapi a nia aden sa lekitanu. Ugaid antu ba i inisarat u ped kanu manga ulama na amengka ka ya nin mana na inipat su entu a kambing atawa ka sapi, na iniransu, na entu ba i kapedzakat lun. Bali, uman den makasot sa kagkadakel nin antu sa, ya nin mana na su 30 taman den sa ya nin kadakel na 59, 39, na di ka pan makadzakat ka satiman bu. Ugaid endaw i ka-40 nin, na makadzakat ka den manamba sa dua timan den. Makadzakat ka den man sa upama na satiman bun, ugaid na dua lagun den i umul nin. Mamba, manga lusud ku sa tian, i ukit a kapedzakat sa sapi, taman den sa kagkadakel nin na idsa kanu ba upama ka pakasot den sa gkadakel den gid i sapi nu sia kanu manga migkakataw. Na sia ngin kanu ukit u kadzakat sa kanu kambing. Na kambing a iganat sa satiman taman sa 39 a da dzakat nin. Uway, endaw i kaganap nin sa 40, na makadzakat ka sa satiman. Basta nakapamipis pan, apia endaw i kinabu nin, bagu pan inigemaw na bilang ka den ka nakasot sa 40, dzakat ka den sa satiman. Ka entu ba i dzakat u kambing ka entu. Na taman sa uway, taman sa 120 na kuinta ka i kaped lun a dzakat nin na satiman. Na nindeng nama kada na anteki iganat sa 40 i kambing ka taman sa 120 na di ka den makanggay sa satiman. Uway, endaw i ka-121 na nan pan makawagiban ka den manggay sa dua timan den a kambing. Na tidtu-tidtu intu i kadakel na kambing a paidu gid a benal i pakadzakat nengka na guliputan ka pan. Antu bun ba i sabap a di edsasakit su kambing ka, di pedtekaw pebpatay, kapia sa kahanda nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Taman kanu manga pasan nin antu na embarakat. Sabap intu kanu kahanda nu Allahu Ta'ala, amengka ka sekanin a ulipen nu Allahu Ta'ala na baginuntulan ka ba. Kagina amengka di ka baginuntulan na namba i gatamanan tanu a nia a pedteka-teka tanu bu sa pidtalu a kabaguyag ka sungu bu man sa ginawa tanu ka mategas i ulu tanu, di tanu benal pedtuntay, di tanu penggalebeken su suguan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, manga lusud ami sa tian sia kanu agama Islam, na makapantag sia kanu manga siangan nem kanu manga zakatan nia sa pantag sa manga zakat sia sa kanu manga pamulan. Na nia upama ka ya nengka pamulan na palay, na ya bagilayn na su kilo nin antu. Amaingka ka makasaut su kilo nu palay nengka antu sa 673, na wagib angka samba sa makanggay ka sa zakat. Ya nin mana na ya pedtulikan lu atawa ka ya nengka bagilayn lun, na amaingka ka makasaut su kilo nu lekab antu ba sa 673, na makazakat ka den samba. Sabap sa kanu kinasugu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa laisa fima duna khamsati awsuq sadaqah. Uway. Na nia ba i kinuwinta nu manga ulama, na lu ka ba makazakat sa 10%. Amaingka ka entu ba a palay nengka na atawa ka kamais nengka, na ya lun nakauyag na su ulan. Ugaid amaingka nagamitan sa makina, atawa ka aden antu na di kagamitan, aden antu kagamitan, na inibetad nu manga ulama sa 0.7. Ya nin mana pembabasa paidu su kapedzakat nengka antu. Sia intu depende den, aden antu na full den a ya nengka den gakuan na makina i gagamit nengka. Kagina ka maitu na namba i tuntayan tanu na ukit anan a kapedzakat san, na tawag kanu bu atawa ka idsa kanu bu sa ukit a kapedzakat sa namba manga pantiali nu anan sa gabaluy a usr su entu ba a upama na pamulan nengka. Makapantag sa kanu kalabaw ka madakel sia sa lekitanu. Na ngintu gadzakatan? Na uway, gadzakatan bun su kalabaw. Inipangeped nu manga ulama sa kalabaw na mana bun kadzakat sa sapi. Kagina ka maitu na taman a di makasaut sa 30, na di ka makazakat sa kalabaw. Kagina mana bun sapi a 30. Satiman-taman sa 29 na la zakata fiha. Di ka makazakat ka da zakat nin intu. Ugaid endaw ka 30 nin, na kuana den. Makazakat ka den ba namba sa satiman a ya nin bun umul na salagun. Uway. Sia kanu manga ped, manga ayam, na gadzakatan bun mamba sa manga manuk anan. Manga itik, manga patugil. Gadzakatan bun ian, ugaid basan muna, bali ya ilayn na su kuana, atawa ka seda. Upama ka banginsedan sa lagat, na ya nin mana na ya nin intu zakat na seka a banginseda na khumus. Amaingka ka su kumpradul a seda, atawa kumpradul a legan, padaw, na ya nin zakat intu na rub'ul usr bun. Ya antu edtalu na khumus, na su ika-10 na bag ka sa makalima. Upama ka 1,000, na su ika-100 antu na bag ka makalima. Ya nin mana, na ya nin bu zakat su 1,000 na 20 a pilak. Amaingka seka i nanginseda. Amaingka nem ka seka na kumpradul ka na seda, na gasela i zakat nengka sa paidu ka pembaluy a rubu' al-usr, pembaluy a uman i 1,000 na 25 pilak, 5 pilak ged i mbidayan nin. Kagina ka maitu na itagu nu sa ginawa ba i namba ka namba i kambarakat a pantiali nu ka amaingka ka patunutan tanu man su suguan nu Allahu Ta'ala na gapia i kabaguyag tanu sia sa dunia, gapia su manga lawas tanu, masuti su pusung tanu, kaawa na kasingit, kaawa na kadengki sia kanu idsa ka manusia nin. Makapantag nem sia kanu malul mustafad, aden nia tamuk a, ya mana na tamuk a nia mustafad na هو المال الذي أتى إليك من غير تعب ولا تجارة. Makamana-mana, inenggay bun anan sa leka, bonus atawa ka iniped u manga ulama bun i nia ba sukay nia pakabunjal yu. Ya nin mana kena ba tig u basa antu a sukay a naka-item. Na namba na sia kanu pegkan u manga ulama, da kawagibi sa kadzakat. Kagina entu a tamuk i entu a nakauma sa leka, da nengka bun kalugati. Na namba na manga sukay ba namba i banukay na Arab, atawa ka ipedsukay bu sa lekanu entain sa nakawasa. Na pegkan u manga ulama na namba na malul mustafad, di nengka intu kadzakatan ka. Pedzakatan ka pan i inenggay bun sa leka di bun pakadtun. Uway. Ya tabia na upama ka bagenggay ka na sadakat. Leka den intu a kiug a ginawa, sia kanu kadtabanga kanu ijik a manusia nengka na upama na mapia intu. Ugaid a da kabaliugati nu agama Islam. Ugaid a amaingka tig u manga ulama ka naka-item anan, manga masla anan i sukay nin. Upama su gubirnu den i pedsukay sa tabia na manga mayor, atawa ka pan sa manga konsehal anan, manga masla den antu manga sukay na nawagiban bun intu sa, ya nin mana na dzakatan nin intu, sa dalem a mimbida-bida su manga ulama, sa su ped lun na tig nin uman den makakubra na dzakatan nin den. Su ped lun nem na tig nin sia bu timbelen sa salagun kagina aden antu a di bun gaid pakadtun. Na amaingka aden a sama kanu kinauma nu Muharram, maya ba sa bitiala tanu na sa amag atawa misendaw na Muharram, na tupan ka dzakati ka ngintu, aden bun nasama. Ka kuana. Ugaid a amaingka bangabung ka, sekanin a pagali ku na dzakati ka den sa uman ka den makakuana, makakubra. Uway, sia kanu manga ped a manga ulama na sia kani Imamul Qurtubi, sabap kanu ayatan a nia kinadtalu nu Allahu Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. Na mimbida-bida su ped a kinatafsir u manga ulama sia kagina su kaped a nia pidtalu anan a kasb a nia na tijara, ya nin mana su negosyo anan a manga tinda, manga silan, atawa ka basta tinda, su kapital nin antu na pakasot den kanu nisab, atawa ka muqawala, ya nin mana manga construction anan. Atawa ka kuana, sia kanu ped a manga ulama na su kasb na namba i pidtalu nilan na tig nin ta'abun bi badan. Ya nin mana na sia nin nia dipindi sa endaw i bagunutan ka sia ka, ya nin mana na gapakay sa endaw i kadsukayan antu, atawa ka sia nengka yunut sa lagun, kagina si Imamul Qurtubi, na sabap sa nia ba ayatan, na ya nin nadtalu i المذكور عقب جملة ينصرف إلى الأخير. Ya nin mana su kukumanan anan sa unan, punan na taman malaguy sa ulian na entu ba. Ya nin mana pinapagidsan nin i nia ba i مما أخرجنا لكم من الأرض, sa nia ba i أنفقوا من طيبات ما كسبتم, sa upama na su kukuman sa punan na malaguy sa ulian na maitu bun ba. Ya nin mana su kapegkasabut ku lun, wallahu a'lam, na gapakay sia ka bu dzakat sa kanu timpu na mauma su salagun. Ugaid a kagina aden nem ayatan nu Allahu Ta'ala, tinalanged nin sia pantag sa zuru' endu thimar, sa tig nin وآتوا حقه يوم حصاده. Inggay nu su dzakat u tamuk u antu, su kapatut u miskinan ibarat kanu dzakat u tamuk nengka antu kanu uman ka makaharbis. Na nia ba na inikuyug u sabad i nia ba manga sukay a nia sa uman makadsukaya. Su kaped na nia na mahallul khilaf, ugaid a San den sa asal a penggulan nengka, su laki lun na kapaham, wallahu a'lam. Na asal a basta ka sia sa timpu a nia, Muharram, bagua lagun. Na ingat ka ka di nengka zakatan auditen su leka a manga tamuk, su manga bulawan nengka. Na kuinta ka pila ka gram. Uway, pila i zakat nin. U galegenan ka na, ingka sa pebpasan ka, it ka sa pawnshop a pila i kapasa nia lun, pila i kapamasa nia lun. Maipus antu na makuinta nengka ren i taman-taman a alaga nin, na zakati ka, ya bu liu na su penggamiten nengka antu. Ka bagu manggay na nagamit nengka na kuan, ugaid na nan, enggu bu anan pegkawing ka penggamiten na sa nia ka kadakel nin. Atawa ka di den gagamit su kaped sa kadakel nin, na uman na maya namba mauma su haul, na wagiban ka nu agama tanu agama Islam sa kadzakat nengka kanu namba a tamuk nengka. Manga pagali ku, lusud ku sa tian sia kanu agama Islam. Kalimu-limu ka na di ka penggulay di ka pedzakat. Ka aden isa a tudtulan nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an. A nia ba a manga taw a kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa, "Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wa la yastathnun." Sabenar-benar kami, tig u Allahu Ta'ala, na binatalu nami su manga taw sa Makkah, sa ya inibatalu nami, tig u Allahu Ta'ala, kanilan na kinagiteb u lupa, kinanggutem, kinapasiang a kabaguyag. Sa mana kinabatalu nami, tig u Allahu Ta'ala, kanu manga taw a mamelusud sa tian, a ped a riwaya na lima silan, sia kanu ped nem a tudtulan na telu kataw. A nia ba a manga wata, na wata nu isa a mama a salih, a ya nin kaaden su nia a mama, na sia sekanin pendalepa sa inged sa Darwan. Darwan a nia na gambetadan nin nia a dalepa, barangay, sia sa palegetan a San'a endu palegetan a Yaman. Bali su entu ba a mama a salih, na tidtu-tidtu a baginuntulan, amaika ka makapantiali sa minebpun sekanin sa kinanggalebek sa lupa, kinabpamulan, a ped a tudtulan na ya nin pamulan lun na grapes, inab, endu ped na tamar. Sabap kanu maitu antu na uman maka-harvest na pembaden nin sa makatelu bad i ganggula nu tamuk nin. Paganay a badan nin na su langun nu zakat u tamuk antu na inggay nin kanu langun nu miskinan. Bali awan nin sa upama na 10%, tupan ka ipanggay nin su entu ba 10 bad antu sia kanu tamuk nin antu kanu manga miskinan. Su sabad na entu ba su kanilan lun, na para sa kanu pamilya nin endu su ginawa nin, na pedsaman nin ngem sa igkapital nin ngem kanu entu ba a manga pamulan nin atawa ka ipamula nin. Sabap kanu nia ba kaikhlas nin a mama, sabap kanu kabaginuntulan nin kanu suguan nu Allahu Ta'ala, na mimbuad-buad su entu ba a tamuk nin antu sa migkaulad, migkaulad, taman sa da den gatun sia kanu nia ba a dalepa sa Darwan, palegetan a San'a endu Yaman, a mama a makalepeng lun sa kinagkawasa. Guna gatua na minatay, na ya nasama kanu manga wata nin a manga mama tanan, na ped a riwaya na telu kataw, su kaped na ped a tudtulan a nabatia ku na lima kataw. Kagina ka maitu na su nia ba a manga wata nin a manga mama, na ya nin kadtalu a tig nin, kagina minatay den tig nin si ama na ya tanu tig nin gulan na nasama nan a da ma-harvest a tamuk i ama na harvest-en tanu tig nin sa di tanu tig nin patukawan sa apia sakataw a miskinan. Pupus ba i kapegkasingit nin. Ka di nilan ba enggan su miskinan. Aden hak nilan lu a zakat u tamuk antu, atawa ka entu ba pamulan nilan antu. Taman sa midsasapaya silan, tig u Allahu Ta'ala, Muhammad, idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wa la yastathnun. Sa ya nilan pidsapa-sapan antu na panay-panay silan kanu ka-harvest nilan lu ba kanu entu ba a tamuk, entu ba a pamulan. Ibetad nengka sa tamr atawa ka inab, grapes. Wala yastathnun, apia nilan kinadtalu sa maya, insya Allah. Da den silan pag-insya Allah ka ya nilan den natagu sa ginawa na di den silan mapatukaw sa apia sakataw bu a miskinan. Ka di ba silan mangenggay. Gu di katawan mambu i naka-harvest silan, di ba pangetukan silan kanu zakat u entu a tamuk nilan. Sabap kanu kalat u niyat nilan antu. Na entu ba a magabi, fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Na ngin kapambaka nakatulun den ba i mulka nu Allahu Ta'ala sa silan ba antu a bamedtulug silan, da pan silan makagedam sa magan mapita. Na ngin kapambaka ya ba antu nakatulun na initulun nu Allahu Ta'ala, tig u Rasulullah, tig u Allahu Ta'ala. Na apuy a nakatutung kanu entu ba a manga asinda nilan. Taman sa nagepul-gepul. Na isa kanu manga doktor a midtalu na apia den ngin a di den etuan a lupa sa kapasang a kinagepul u entu ba a lupa. Sa tiyuba nu Allahu Ta'ala kanilan. Kagina ka maitu na entu ba na pidtalu nu Allahu Ta'ala sa ulian a ayatan antu, tig nin, kadhalikal adhab wa la adhabul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Maitu ba i kasiksa nu Kadnan kanu manga taw a daruaka. Di maginugut, di edzakat, madengki, masingit. Ha? Aw na di ka pan ipedsayang-sayang i kasela na kasiksa nu Allahu Ta'ala lu sa kanu gay nu ari kiamat, sabap sa di nengka kapedzakat, sabap sa di nengka kapedtuntul kanu suguan nu Allahu Ta'ala, upama ka entu ba, tig u Allahu Ta'ala, manga taw na ya nengka aden a katawan nilan. Manga lukes ku, pagali ku, lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, nakadunggu su uras tanu sa alas 5 punto. Insya Allahu Ta'ala na makakikinegay tanu bun, amayka malendu su umur, sia kanu manga ped a manga gay, ka mana su uman padian a nia na pakalakaw kami, na bali nia ba i sabap nin a di kami nu gakineg. Aden antu a sia kami nu gatalabun na madakel a manga galebekan. Pangnin ku kanu Allahu Ta'ala i langun-langun tanu na barasan nu Allahu Ta'ala kanu kabamakikineg tanu kanu nia ba malulem a barakat sia sa dunia sampay sa akhirat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم الله إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.